iti dakes a pagwadan. Dungeg kayo, ingungutek a kakabsat. Dagiti napanglaw, dito'y lubong ti pinili ti Diyos. Tapno mapabaknang ti pamatida, ken tawiden da ti pagarian, nga inkari kadagiti agayat ken kuana. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Sapulen pa'y ipagayan Apo, kas maibagay. Ken amin tungai ken tuken ka. Tiya po at kumakada kayo. Kasta kumamit ken ka. Dayti sumaganad na adaw tinasantuan ng Ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Gloria ti may paay ken ka, Apo. Pimanaw ni Jesus, iti bedeng ti Tiro. Nang likaw jay Sidon ken sakop ti Decapolis, sa nagsubli ti danaw ti Galilea. Inyeg ti tattaw ken Jesus, iti may sa lalaki nga tuleng ken umel, ket nagpakpakas da ken kuana, nga ipatay na ti ima na ti lalaki. Inya dayon ni Jesus ti lalaki, kadagiti tattao. Idi agwaywayas da, insulat na dagiti tamuduna kadagiti lapayag ti lalaki. Kalpasan na, timupra sana sinagit ti dila ti lalaki. Tinangad ni Jesus ti lalaki, nagsenaay sa nakinuna ti lalaki, Efata, kayat nangasawin, maluktan ka. Dagos nga nakangig ti lalaki, ket nalawagen ti panagsauna. Imbilin ni Jesus kay tattao, adi day padpadamag daytoy ti siya sinuman. Ngem no kasano ti panangginigunam-gunam na, adida isarsarita, ad-adapay tigagarda nga nangipadpadamag. Nagsiddaaw tinapalalo dagiti amin nga nakangeg ti daytoy adamag. Nagsaya at ket din ti amin nga aramid na kinunkunada. Pagdenggen na dagiti tuleng, ket pagsawen na dagiti umel. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paay ken ka, O Kristo. Kabsat, ita nga Domingo, iparang tayo, ti panagpaimbag na po Jesus, iti maysa nga tao, atuleng ken umel, nga isu ti mang paniknek, iti maysa nga pasamak, no kasano nga isubliman ni Jesus, iti panakisinarita ti tao ken ti Diyos, ken ti pada nga tao. Daytoy napasamak nga milagro, ket masarakan tayo ti lugar sa jay Decapolis. Ano sa dino, maysa nga napaypayso a teritoryo, dagiti pagano. Daytoy ti gapuna, ano sa dino dayta nga lalaki nga saan nga makangeg ngin yegda ken Jesus, ket nagbalin as simbolo iti unbeliever nga mangkompleto ti panagdalyasat amapan ti nananay apamati. Ket kas epekto daytoy kasasaad ti lalaki nga saan nga makangeg ken makaawat, saan nalaeng nga mawatan ti sao ti pada nga tao, no di pay ket di
ti sao ti Diyos. Akas in palagip kadatayo ni San Pablo, nga ti pamati ket agtaud kadagiti mangmangigan tayo. Nusubyanan tayo kakapsat, iti napasamak ti Ebanghelyo, tim mo na ngay naramid ni Jesus, ket inyadayo na daytang lalaki, nga saan nga makangeg, kadaytat tao. Saan na kayat ngay parangarang, iti daytang aramid ni Jesus, iti daytang lalaki. Nuad duma, saan nga kastoy kakabsat, iti galad tayo. Kaya't tayo ngay parangarang, dagiti na aramid tayo, dagiti accomplishments tayo, ti panagbiag. Kaya't tayo ngamin nga mapadayawan, kaya't tayo nga kanayon nga mapresyar tayo, iti padatay nga tao. Ngem kakabsat, kitain tayo ni Jesus. Saan nga kastoy ti adang kababalin na, numan pa'y nakat iti daytoy nga inaramid Jesus, masarakan at iti dua a gesture na. Sinagid na tilapayag, kendila ti daytasan nga makangeg a lalaki. To establish a relationship with this man, whose communication is impeded, he first seeks to be reestablished contact. Ngem ti milagro nga insayangkat ni Jesus, ket may nga sagot ang naggapus di langit. Ano sa dino, dinawat na, manipot ti amana sa dilangit. Isud gapu nga to na dagiti imanaw, wenno dagiti mata na sa langit, ket inbilin na, Ephata, be open. Dikwan, dayta lapayag, dayta nga tuling nga lalaki, ket naluktan, ket dayta nga dila na nga natiritir, ket nang rugi nga nalukayan, ket nakapagsaon ti limpyo. Iti adal mabalinti nga maadaw kakapsat, iti daytoy Ebanghelyo ita nga Domingo, ket isu daytoy. God is not closed in on Himself, but instead, He opens Himself and places Himself in communication with humanity. Iti dayta nga glaplapusanan nga kaasina, pinarmek na iti dayta nga kinaunig nga naggidyatan ti tao ken ti Dios, ket umay nga mangsabat kada tayo. Tapno iyet nagna dayta nga panakipagkomunikar na kada tayo a tao, ti Dios kakabsat, ket nagbalin nga tao, babaen ken Jesus. It is not enough for Him to speak to us through the law and the prophets, but instead, He makes Himself present in the person of His Son, the Word made flesh, ti sao ang nagbalin na tao. Jesus then is the great bridge builder who builds in Himself the great bridge of full communion with the Father. Iti daytoy nga Ebanghelyo kakabsat, saritain naman met iti bagbagi tayo. Masansan, we are drawn up and close in ourselves. Saan tayo nga open, wenno si papalubos ang makisinarita ti Diyos. Tauray dagiti na kasigudan nga relasyon tayo ti padatay nga tao. Nudad dumakapsat, mang partuat pay ti realidad, tapnosan ti nga may subli, ti panagbalin nga open kadakwada. Iti panangrugi ti na Kristyanuan nga panagbiag tayo. Iti da tayo ket nabunyagan. Daytoy nga gesture ken sa ni Jesus ket addan. Ephata, be open. Ket daytoy nga milagro ket naipakat kada tayo. Napaimbag ken nagaasan tayo, ti kinatuleng, iti kinaman naging bubukod tayo. Ken kastapay met dagiti manglaped, tapnosan tay ngagbalin nga open kadagi bagbagi tayo. Ti pagbasbasulan tayo, ken ti panaki
Kapeng tayo tinindaklan nga familia, iti may sang iglesia. We hear God who speaks to us and communicates His word to those who have never heard it, or to those who have not forgotten it, and buried it in the thorns of anxieties and the traps of the world. Dawaten tayo nga rod kakapsat, iti panangibabait na po Santa Maria. Iti babae apud no anang kangeg, dengeg, ken siraragsak, nga nang paniknek, nga isu tinagpatalinaed kada tayo, iti panang kumit tayo, tapnoy paduyak-yak tayo ti pamati, ken kastapay met ti panang komunikar tayo, kaya iti masar, tidalan tayo. Amen. Tumakder tayo kakapsat, ket ipaduyak-yak tayo, ti pamati tayo. Mamatiyak ti Diyos Ama manakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Mamati akmet ken Hesu Kristo abugbugtong anak na ken Apo tayo. At imao iti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Birhen. Nagtutuok idi panagturay ni Poncio Pilato. Nailansay iti krus natarikit na itanem. Imulog ayan dagiti natay. Nagungar iti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makanawan ti Diyos Ama man nakabalin. Agapuntot sa jay nga umay manghukom kadagiti sibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmet iti Espiritu Santo. Patsekmet ti Santa Iglesia Katolika. Ti panaglilinano dagiti sa santos. Ti panakapakawan dagiti basbasol. Ket addan tumet panagungar ti bagi ken biag ngagnanayon. Amen. Diyos nga Ama ken salaknib mi, sika ti gubwayan ti aming imbag. Adtoy kami nga anak mo ngagkamangken ka, kadagi kasapulan mi. Iti panangidatag mi, kadagi panggep mi, punwen nakam ti kaasim, tapno may kari kami nga mga awat ti bendisyon mo. Titunggal panggep ko na tayo, Apo indengam dagiti tattaom. Apo indengam dagiti tattaom. Idawdawatan tayo, kinasaya at asalunat ni Santo Papa Francisco, ni Apo Arsobispo Marlo, dagiti obispo ken papadi, tapno mataginayon ti pisikal ken espiritual apigsa ken pingetda, nga agserbi kadagiti tattao, iti baet ti kinaadu ti karit iti agdama at tiyempo. Kumararag tayo ti Apo. Apo indengam dagiti tattaom. Idawdawatan tayo, dagiti opisyal ti gobyerno tayo. Nang runa dito'y syudad, ken probinsya tayo. Tapno di tinulong da kuma amang kita ti solusyon kadagiti problema, dagiti kakailyan tayo. Ket agkay-kaysa da kuma amang itong mangipatungpal kadagitoy para ti pagsayaatan ti kaadwan. Kumararag tayo iti Apo. Apo indengam dagiti tattaom. Idawdawatan tayo, dagiti kakabsat tayo, nga agsagsagaba, ken nakaptan iti sakit a COVID-19. Tapno maited ti grasya, ti pan nakapaimbag kadakwada, ket maamiris, ken mariknada, iti pan nakairanod da, iti pagarian ti Diyos. Kumararag tayo iti Apo. Apo indengam dagiti tattaom. Idawdawatan tayo, dagiti dimtengan ti didigra ti biyag, dagiti kakabsat tayo, anapektaran iti pagbibiyaganda, gapu iti panagraira, iti sakit ti baboy nga ASF. Tapno ti manangaasi ken managparabor nga ama, tagbalin na kired, ken sariked-kedda iti kasta, saan da amaawanan ti pamati, namnama ken ayat asumango ti panagbiagda. Kumararag tayo ti Apo. Apo indengam dagiti tattaom. Idawdawatan tayo dagiti amin a pimusayen, aglalo dagiti biktima iti sakit a COVID-19, ken dagiti kakabsat tayo a nagpakamatay, kabayatan a paspasaran tayo ti pandemya. Tapno may karida kumaamin nga agnaed, iti nailangitan a pagarian ti Diyos. Kumararag tayo iti Apo. Apo indengam dagiti tattaom. Intay met dawaten, dagiti bukod tayo a panggep.
Daytoy Ama, dagiti kararag mi ng anak mo, ket papigsay na kaming agbiag kas napudno nga dalan. Dawatin mi amin dagitoy gapumetlang ken Kristo nga anak mo kitapumi. Amen. Intay isagana dagiti daton tayo ngagpaay iti Apo, bayat iti panangkanta tayo, iti kanta ti ofertorio. Datun miken ka, Apo. Sasagot mi anano mo. Pagyaman miken ka, managparabor nga Ama. Awatem, awatem, daytoy tinapay, masadwem kuman. Ket daytoy aram, nga ita-itatun miken ka. Ket sabay lakuma, tamay kariday ti padayan. Habang supapak ni tinatungong Ama, atun miken ka, Apo. Magragsak na anak mo. Pagyaman miken ka, managparabor nga Ama. Awatem pasaken ita, daytoy tinapay pasankwem kuman. Ket daytoy arap nga ita-itatun miken ka. Ket sabay lakuma, tamay kariday ti padayan. Apang supapak ni tinadungong o Ama. Kumararag kay kakabsat na daytoy daton tayo makayayo ti Diyos Ama manakabalin amin. Tiya po awatin na kumadaytoy daton ket imam. Ket may paay pakadaydayawan ken pakagloryaan tinagan na. Ken kastamet ti pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos nga puun ti ayat ken kapya, ipaay mo kadi, taumiso ti panakaydaydayo mo babaen dagiti daton mi, ket may kaysakam nga si pupudno ken ka, babaen ti panakiranod mi ti dayti santa nga misa, gapu ken Kristo nga anak mo kitapumi. Amen. Tiya po at dakuma kada kayo, Kasta kumamet ken ka, itag-ayu dagita puspusoyo, at dadanan si tatag-ay ti Apo. agyaman tayo iti Apo Diyos tayo. Trumbeng. Pudno unay may kariket trumbeng, anong mikat pakaisalakanan mi. Ada kami ti aming tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ma. Man nakabalin ketanganay nga Diyos, gapo ken Kristo nga pumi. Tani Kristo pinabaruna ti kinatao mi, babaen ti panakayanak na. Pinukaw na ti basol mi, babaen ti panagtutuok na. Impay na ti dalan tagnanay nga panakaisalakan, babaen ti panagungar na. Ket inlukat na day ti ruangan ti langit, idi muli ken kangamana. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ket sa santos, ket ikantami timno ti pakaydaydayaw mo ket kunami. Santo, o Santo, Santo ti Apo Diyos, dagiti amin apaswan. Iti langit ken daganap nuda, iti pakaydayawan. Hosanna, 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 Hosanna,
Usana iti kangatuan. Usana, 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 Usana iti kangatuan. Madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Usana, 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 Usana iti kangatuan. Usana, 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 Usana iti kangatuan. Pudno unay Apo nga bika kinasanto ket si katigubwayan ti aming kinasanto. Dawaten mi nga rod nga ipaimu ti Espiritu mamang pasanto kadagiti nga daton tapno pagbalinem ket ipaimu ida kada kami. Abagi ken dara niya po mi Jesucristo. Isu iti sakbay nga yawat na siyayati bagina tapno wag tutu nangalay ti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na saninted kadagiti si pulos na ket kinunana alain yu ket mangan kayamin iti daytoy ta daytoy ti bagi isumayawat to amay paay kada kayo. Kasta metakalpasan day di panangrabi ida, nangalay ti kalis, nagyaman manenken ka, saninted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen yu, ket uminom kayamin iti daytoy, ta daytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanain nga tula, isu amay buyat to, amay paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan, dagiti basbasul, aramiden yu daytoy, apangilaglagi piyo kanya. Iwaragawag tayo, ti misteryo, ti pamati. Galiti dayto, at tinapay mangan kami, ket iti dayto, ang kalis o ginom kami, para marami. Ipapatay mo, o Apo aking dayti, iyaay mo. Iti ngarud panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo. Idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka timpay mo amay kari kami nga daditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami makirano ti bagi ken dara ni Kristo. Pagkaykaysa en nakamkuma ti Espiritu Santo. Laglagipem kada Apo ti iglesia manisaknap ti sangalubungan ket parayrayem tayat na nadyusan. Laglagipem met ni Francisco nga Santo Papa mi, ni Marlong Arsobispo mi, ken kadagiti amin apapadi.
Laglagi pempay apo dagiti kakabsat ni maturog asina na matipanagungardan to. Ken amin dagiti pimusayen ti sidong takaasim. Awatem ka dida iti sidong taranyag mo, apakakitandaken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo ti paymumet takaasim kada kami. Aramidem kumami kari kamamin tagnanayon nga biyag, ket makiranot kam to kininggasata na Birhen Maria ng Ina ti Diyos. Ni San Jose na dalusuning esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken kadagiti aming sa santos, apakairamanan ni San Pablo a patron ken katalik ti parokyami. Isuda na kapudnuan nagserbi ken kadito daga, makikadwa kam tumet kadakwada, amang itantan-o ken mangidaydayaw ken ka, gapu ken Jesucristo anak mo. Gapu ken Kristo, si kakaysa ken ni Kristo ken ti sidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, iti amin na dayaw ken gloria, tiyag na nayon nga wan tinggana. Amen. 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 Datayo ang nabalakadan kadagiti makaisalakan ang pamagbaga, ken naadalan kadagiti na Diyosan ang panursuro, kantaen tayo amin ti amami. Iti aldaw ito'y di kanen mi, iti patinayon nga aldaw, pagkawanem met, di basul mi akas met, pamakawan mi, basul, gagiti nakabasul kada kami. Dinakamet baybayan no manuguti, sulisuket salakan nakam kediti dawaten mi ken kaapu ti salakan na kami kadagiti am nga pagdaksan mi. Idemkad nga si ayatikapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalayng ti basol may lisi kami. Ken ti aming iriribok may kanawa kami. Kabayatan ti panugururay mi ti ginagasat namnamaen mi. Ken ti ayon Jesucristo anang isalakan kada kami. Kukwang tituray, di panakabalin kendayaw, hindi agnanayo natin tuag saray. Uwapuming Jesucristo kinunam kari apostoles mo,
Kapya ti bati kada kayo, kapya nga agkapo kanyak, tited ko kada kayo. San ka nagdi basbasol mi ti mingmingam no di ka ti pamati ti iglesia. Ket kas mayanuro ti pagayatam ipaimukad nga si asi ken kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari tagnanayon nga wantinggan. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanain kumangada kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ipayo ti kapya iti maysa ken maysa kada kayo. Cordero di Diyos, amang punas basbaso di lubong. Apo mga asika, Cordero di Diyos, amang punas basbaso di lubong. Apo mga asika, Cordero di Diyos, amang punas basbaso di lobo. Item kada kami ti kapya. Adtoy ti Kordero ti Diyos, adtoy ti may katibasbasol ti lubong. Nagasat di kitinayaban ti padayan. Apon jak may karingo may kakanyak, ngem ti may salay nga saom mapaimbagton ti kararwa. Ti bagi ni Kristo. Amen.
aramiden tayo ita ti second collection. Amay paaya kanayunan na pundo para kadagiti agtultuloy a proyekto ti parokya tayo. Agyaman kami iti agtultuloy nga ayat, tulong ken kinaman nagparaboryo. Kumararag tayo. Apo tartarunan, ken biyagin na kami, babaen ti saum ken ti tinapay ni langitan. Ipay mo kadi tadagito nindaklan nga parabor ti anak mo. Iranod da kami nga digresat ti biyag na Diyosan. Gapuken Kristo nga anak mo kita pumi. Amen. Tiya po da kumakada kayo. Kasta kumamet ken ka. Agtamed kayo ket awaten yu ti pamendisyon ti Apo. Bendisyonan na kay kumati Diyos, ket aywanan na kayo. Amen. Pagranyagen kumati Diyos, tilangan na kada kayo, ket kasyan na kayo. Amen. Iparang kumati Diyos, tirupa na kada kayo, ket ited na kada kayo, ti kapyan. Amen. Ti pamendisyon, ti manakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, maba, ket agbati ko magnanayon kada kayo. Amen. Nalpasen iti misa intayon tayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Palakpakan tayo na po Diyos kakabsat, can have a blessed Sunday ahead kada kayo. Agyaman tayo ken agragsak tayo, ti amin na parabor na. Diag na ken inted na, daraken amin na, sapay kumata intay amin, agkay sa tisidong na. Amang ibunan na, itinagan na, amin ti lubong agkanta, gloria ti Diyos, Alleluia. Yaman ken ragsak ipakita, apagday dayaw ken kuana. Agyaman tay ken agragsak tay, ti amin na parabor na. Biag na ken inted na, daraken amin na, sapay
kay kumata intay amin agkay sa tisidong na amang ibon yan na itinagan na. Nagasa tayo na pag-asa ti at tanay daklat pamatitintet na ipateken iranod tay Nagasa tayo na pag-asa ti adu ti krus ni Hesu Kristo iti sidong tayo limagasot at awenen sagot na indaklat pamatitintet na ipateken iranod tay Ti pamatiket parabor kastamet a misyon kadagiti agsagsagaba idanon na ti salatan iti sangalubungan kaasipuray na iti amin at tao panagbalbaliw awis na. Satay kibinen en Cristo kuyugen. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, ken amin na Filipino na paraburan na santuan, idanon niyo iti Diyos, ingkam panagyaman, ikuyog yo ti karimi, nga agbyag anapuno. At